Нохчийчоьнан муфтийн когаметта, Соьлжа-ГӀалин къеда а волчу Ильясов Адама дуьхьалтохамца къамел дина ГӀалгӀайчоьнан муфтега Хамхоев Ӏийсага. Иза тӀехь долу видео зорбане яьлла YouTube-ехь. Ильясовс бехке вина Хамхоев, дов марсадаккха гӀертарна, Нохчийчохь гӀортор лоьхуш иза Соьлжа-ГӀала лелла хан цунна дага а йоуьйтуш. Нохчийчоьнан парламентан спикер Даудов Мухьаммад ша волчу варна комментари еш Хамхоевс аьллера, шега жоп далур дац меттигерчу кегийрхойх, нагахь Нохчийчоьнан спикер ша волчу юха вагӀахь аьлла. Иза хета Ильясовна дов даккха гӀертар. Нохчийчоьнца доза къастош парламенто тӀеэцна низам листина ГӀалгӀайчоьнан Конституцин кхело. Цуьнан декъашхоша харц лерина доза хуьйцуш Нохчийчоьнца бина барт, цу хаттарехула референдум яр тӀе а дожош. И сегодня у нас было заседание этого Конституционного суда. Мы участвовали на этом заседании. Сейчас, значит, товарищи мне сообщили, что Конституционный суд отменил это решение. ГӀалгӀайчоьнан Конституцин кхеле латкъам бинарг вара гӀалгӀайн халкъан гуламан 12 декъашхо а, ши вахархо а. Шинарин Ӏуьйранна хаам баьржира, царах шина депутато, шина вахархочо дехар дина шайн цӀераш латкъам бинчарна юкъара дӀаяхахьара аьлла. ГӀалгӀайчоьнан парламентехь чӀагӀдо, цу гӀуллакхо Конституцин кхеле кховдийна латкъам бух боцуш хуьлуьйту, республикан низамашца а догӀуш, иза дан лаххара 11 депутат оьшуш хиларна. Несаран культуран хӀусамехь дӀайолаелла гӀалгӀайн къоман конгресс. Цуьнан декъашхоша дуьйцур долуш коьртачу хаттарех ду ГӀалгӀайчоьнан, Нохчийчоьнан дозанах лаьцнарг. Цу мероприятехь дакъа лоцуш бу иттаннаш делегаташ. Цхьаболчу хаамашца, цу гуламе ван мегаш ву ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхо Евкуров Юнус-Бек. Нохчийчуьрчу тӀеман къинхьегаман ветеранийн пансионатан директорна кхел йина 1 миллион сов сом лачкъорна. Талламхойн версица, шен стунненан петар пансионатан хьашт цхьана ханна лело эцна хилла цо, 1 миллион 68 эзар сом а делла. Инарла Ермоловн цӀе тилла мегаш ю Минводерчу аэропортана. Иза гойтуш бу кху деношкахь дӀабирзина Минводерчу аэропортана цӀе туьллуш «Сийлахь Оьрсийчоьнан цӀераш» цӀе йолчу конкурсан шолгӀа мур. Хьалхатеттинчу 10 стагана юкъахь рогӀерчу муьре яьлла поэтан Лермонтов Михаилан, инарлан Ермолов Алексейн, лоьран Смирнов Семёнан цӀераш. Цу кхаанна юкъахь муьлха цӀе хоржур ю цкъачунна хууш дац.